Phung kaham jotono no haino hai lamsok piro ani tei kaisa kwtal vlog o. Tabuk khe phungni 8ta tamwi tongo, tak se bachalaio chwng. Bo hwnkhe 9ta o tabuk school thanai bo, amo bagwi bo khai ayang keyboard rok hui tongo tini tamjani program tongkho bongni school o. Hinkhe ani mama khe bachaya kho. Hinkhe miya horo muktwrwi thangya, bagwi mokol rok robon baijak ani. Miya pora 2ta 3ta tamkhana tang muktwrwi thangya chinta bangmani. Rang kwrwini bo chinta. Tamo kwbangma chinta. Hinkhe tak bachakha jokhon mama bachaya kho hinkhe ri rok sui paigena carpet sui risinai siyari kwbangma phataro hinkhe satung tungthothok khaima tongo. Hinkhe am bagwi carpet sui rwgwrwna kho tabuk. Ri bo burung bwsa sujaknai obo pura chair kupulung mamani chair. Oro khe carpet kari tonwi rwkha, omo sunani oro khi nangjak bwsani. Bo khe yang bini keyboard sap khai tongo ma, wngkoni sinjaknai keyboard ni keyboard alada khai paikha. Tini le ri chumjak ba bono tisa naisigon. Aswk bosor ri chumya mamang tongo bagwi ani video no. Tini mang delete kha khe tisa maro add suitable phaphai. Tamo phano abono? Ha? Tabuk khe bupha school o thang paikha. Ang khe alu bwsa ser tongo tei khichiri songna nai tongo eko. Jotono chai manai jat ang bo chanani. Tam tam rwkha oro naibai nai ro eko. Hinkhe ani mama khe berai tongo eko. Bini chocho hinkhe ayang o mani, mane bini latrine nok baithakha hinwi khai tongo. Yang digi o eko ma bo. Twi nai nai gana kho. Aini thena aini kina tei. Tokma bai bai kono hai tam borok gura lok twi laijak. Sapo lok twi laijak. Chini nok tola ani mamani khi khitarma jaga o borok thakung buduk nukjak pho, am bagwi borok thakung no khulaina hinwi thanglaikha. Jehetu aro ani bwsani khi tongo, ano phaisa ma kwlangnai hai se. Ayang twi thani kinar twi, ayang twi thani phatar twi. Tini niramis ni bagwi ma niramis songjak, tini phungni mui phungni mai chajaya kho ang. Khichiri se chana hinwi tong. Omo khe muphalai berma riyawi songjak. Omo khe miya o kalbari thana swkang ang song kwlangmani. Aw. Tongo, niramis ya bo tongo. Borok khe ang ek khaina thango hinwi nai bathaklai ma tonglaikha, tabuk khe ang ek khaibaikha. Borok tabuk chokhongna thana kho. Tam sana muchung? Tokma, nwng tam sida tisama se wngko. Ye si o chwndwi phwnangwi swlak tongo mar khai. Tabuk kwai wasigi tongkho, saimaya kho. Ako garo kok bai ser di ako. Otolo potolo chotolo motolo potolo hwnwi. Bahai garo kok maya ang kho wana suka. Debbarma kok se sagaraya ang bai, Tripura kok bo sagaraya abar. Garo kok phwrwngani bo. Kaisa swk swngkha khe, "O, o," hinwi muitu se khaitiro. Tola tei hap de, o kok buphang kwbagwi thanglai de. Lama de tong. Beraiya khe pun habo. Swi laio, swi. Borok bo da lai ayang tei. Borok laimani da lama kumon. Swi laio, swi. Borok khe to jongol training rok rwnai saiman baijak thana rwngwi ko hai khe tanwi rok. Bomo. Thaichuk omo ma kothok jat se bo. Iko. Buphang. Tonglai no rayang tini halainai chwng. Thangkha. Sokpaikha, swngkhe nogo borok khe sokpaiya khui koro tha buduk. Tamo nukha hwno? Kya dekh liya? Andaro sok kotorma. Aro thabo tongo, thabo chokjakya chwng, thabo khuri twi phaidi. Buko andar so. Kosok de. Kosok da. Hwnkhe tei tei hanya ne tong sidi ba. Wow! Ma, buai jero hanchi hamla khai bile. O, ma gwnang khate. Ani bwsai kaijajak mani tabo. Thok sukamo te. Khirok tong bole hai phano ayang ani bwsani. Aw, o sakani obo kaina rok mano. O kor si khiye norong thawo. Puila rogwi rohogwi gudal da na. Gudal twlangjak da. Wngkha da muitu tha. Wow, salak pai gede. Carpet suri kha tini ko. Bisma saso ko suman chi hilik mani haino. Omkhe pheli lamai rwkha. Ha nangnai se hin. Jaga kotor nangnai jot. Ta maganang. Ma swi. Choklai de, choklai de. Iko. Ihi. Iko, iko. Nunukha. Bai khe sok paya kho aro dialogue ri tong. Ihi, ang tola digin thang bole. Mankha da, ang ko aborokno rogwi ri hobai di. Ani bwsani khi hwnkhe borok motom na sa. Iko amtwi hai paper nai di, amtwi hai paper o khi rogwi rohormani ang. Thabo dogwi ko. Yang ma khe bini latrine nok sram tong sai chwng mar khe. Tang khudi ayang ori hinlai tong lai khe kotorma kotorma hinui. Kotorma mankha bo biko video khaigwi na. Ai biyang di thanani ang. Ani bwsa kai. Tongo de ako hwnkhe. Phaiya mano ba hwno ang. O lama tei ang le choli manthothokya. Olo khai o kisan bagwi tei yathek saui satok kaisa. Tho, nari si, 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 nari dapat. Ang phai tamo wngnai ba? Bai. Ang phai khe tamo wngnai? Kwchai tongkha oro ang. Kuno khino selengya kwpal o. Na andar sorok bo tongo oro sukakjaknai belai ang thaskai. Nuhuro, nokno to nuhurwi tongo. Omo kana bagwi romna nango bwle je mungsa. Hilik bwle ang bo. Lengla ho. Ayang tep thangma galak ang o jara no. Yang tei si phugui ma thang ta tong nogo. Acha. Bo juta kai phaijak liya. Bihe. Wow, twi, twi. Chalainani chakhwi songwi. Botol kwchwng rok bo yang khitaro ang. Burung burung ma. Ma, choklai tonglai jajakha. Koni o poriskar rohorgadi ano. Poriskar obo pura hinai di sopa hai wng tong. Koi, koi, koi. Omo da thakong. Oh, wow. Tor khna. Char phati rok kaglak diba? O thawa ani odhikar tongo, ani bwsani khi tongo oro. Ani odhikar kwbang oro. Bara da. Bo jora sajona sa hwnkhe. O bokhorokni jora. Bokhorok khe chikon sa chwla sa. Mo mona bokhorok kai. Mono. Nungya tongmani. Bodok bodak twi baidi hinkai. Bai kili bornya kha. Naithok wngwi na. Nong kili thajang kha. Khe sokalai naile, pha phaina. Baksa khe atik sokai phai. Choi thangkha, tongkho. Ih, kunu sing yakho. Kahama. Ih, bwsa nokho kha. Oh, tebong dana bo bwsa. Oma, hi, ati sing tong tola o. Aja. Ai, ai, ang lai tong lai khe ang bo. Train bo phai tong. Ai, ai, hinda. Aro pao. Ko. Kun mote ongkhor phakya dor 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 kole. O train bo lama srama takhun phai phai sing po pa po pa. Himgani nogo rest khaigwi de pore tai songcha jaga khur. Oh. O pala thepanai sibala bo pala thepanai. Ang phano oro chakiri mankhai pala mwrwk dorop phano. Aw. Ganja thangma ang chal chaiya, chaiya, chaiya hinwi. Hai, sokpaikha. Abo nasina hino. A wak no da nasina hino. Da Abraham so. Twi phaikha aro. Ei, ni busukno bandi ko. Tabuk hwnkhe thakhulaini achuk tonglaima jorao Laktini bwkrajwk song sokpaikha eko Lakti tei bwkrajwkno tubuini borok khulaio thangwi bwkrajwk yakung sajak bo hwnkhe phunugwi phailaimani bo hwnkhe dumano hinwi tamo hai. Oh, kwaisa na suru khaijak kha ta. Ani tek twijak tangwi nugya bwla. Rwkha bwle. Rwkha bwle. Nal naitiya. Ta kwaisa i bungkhang tungkhala jagon kwai mansi khaini tom tom paiterwi. Tom tom paina hinwi kwai mansi khaitiro. Tom tom paikha mansi swbaikha kwai se swprao khai ko. Sidi khe gari no chabi se po kalang kha hwnkha. Aro bisingo bo tongkho. Ang bo gari soberwi thanglai hinwi da. Suti lang lai khe hinwi se. Tabuk khe tha songlainai tonglaikha laiphang bai. O tha phaisa mamani no. Ek logi songlai mui baglai sinai hinwi. Tai songsa jaga borok khurliya po selejakha po lengkha po. Tabuk khe arai khe tamwi tongo, bai song mui songlainai twlang thanglaikha. Hwnkhe thangma khe kebo se kwrwikha. Bwsano khai muthuri rikha tukuwi nai bai baksano ang bo tukuwi nakha. Hwnkhe nokno mui phunukgwi borok songmani. Tha bai laiphang songlaiwi borok jani jani bagwi twlang thanglaikha. और क्या क्या बनाया है? Aswkno. Tabuk khe saringni 5:30 tamwi tongo, hwnkhe tuition chuti wngkha. Tini to 30 tarik khwnani simi khe tisa mas puila. Hwnkhe yang phaijak eko ma hwnkhe mosok bo khak tongo, bai bo sok paijak eko. Ani bwsano bo chari rikha, Diponi masi eko thaijak tuition pori bai se bono chari risu. Hwnkhe khechiri songmani tini kwbangma khechiri abono chalainai horo tei songliya mojeng dengwi nanai hwnkhe abono chalaisinai tei songnaiya chana phuru mojeng dengwi nanai tei bwswk. Oro khe ani mama eko. Ta khe dogano sok pailaikha, abo se seat se manliya chwng dogano, dogano aswk khe borok bangkha tini, ekdom borok kwbangma, tobo kisa misa kosom kamikha, haiphano seat se maya kho chwng bisingo bo cream bon mamung rok khojak, phataro wngkha borok kwbangma ekdom aram sukha tini dogano. Ta khe nogo sok pailaikha, nogo sok painai bupha bwsa chakwlak tonglaio, hinkhe bo hwnkhe TV o nainai thalik bwrwi khe mui song abo recipe nai tongo thalik thokjaknai borok bwla, hwnkhe video ni music bai ani mama khe mwsawi tongo, hinkhe mai bo charwi tongmani chaliya eko aswk khibi ma rwkha mai, chaliya bo mai chabai mwsai se tongkha eko. Tabuk khe horni koita tamwi tong naibaidi norok eko TV nuhur tongo 11ta 19 tamwi tongo. Bo hwnkhe exam rwnani bagwi pori tongo, hwnkhe poridi bini call phaijak ang bai kok sai tongo. Ani mama no khe eko muthurwi tongo, bo thunai muchungjakha. Bo thumani pore se ri rok thepbainai, super ni ri rok thepbainai, omo rok jai khaibainai, ma lete pata ekdom o ma. Hinkhe pore khe bo thukha hwnkhe chwng bo thusinai jotono hor kaham.